un hommage ce jour, le 9 août, la naissance d'un cœur, d'une rose. C'est la joie. Il était la bienvenue dans ce monde, dans cette famille, dans ce village, dans cette localité, dans cette région, dans ce pays. Ce qui a fait d'elle une merveille de la beauté. Elle était souriante, elle était heureuse, elle était belle, elle était destinée à un amour semblable. Après avoir poursuivi ce chemin, il s'est marié, il a eu un enfant chéri, adoré, porté vers l'avant. Pourtant, il n'a pas choisi sa raison d'être, sa façon de vivre, sa suite, la continuité, le bonheur au cœur de la raison. Il a fait son chemin. Jusqu'au jour, ce même 9 août, il vient de perdre son époux, son amour, le père de son enfant. Elle était pure. Elle était encore vierge dans l'esprit, dans l'âme et dans le cœur. De ce fait, quelle que soit la traversée, ce 9 août, il est partagé entre tristesse et joie. La joie est la naissance et la tristesse, c'est le départ du père de son enfant, avec qui il a vécu, partagé un instant, un moment, quelques années de bonheur mélangé entre colère, rire, tristesse, le banfitisme et autres. Aujourd'hui, il reprend sa jeunesse, il reprend sa présence florissante. Elle avait en elle une raison d'être, une raison de vivre, un éclat de rire, un souhait de rebâtir et reconstruire de nouveau sa vie. Une nouvelle vie s'ouvre en elle. La nouvelle vie, la raison d'être, s'exhibe, se montre à la fois rêveuse, intéressante, étincelante, réelle, avec autant de curiosité et d'envie de savoir plus sur la question. Quoi-je dire? Quoi-je entendre? Comment l'expliquer? Est-ce raisonnable? Est-ce que c'est bon? Peut-on apporter un plus, un meilleur? Abder, on a choisi 3 textes d'Abder Zegout qui a voulu lire ce contexte tant en admirant ce passage. C'est le chagrin de l'amour. Je propose une vie d'ensemble, sans parti pris, ni idée préconçue. Chaque souffrance a son remède. De la rencontre poétique naquit la musique mélodieuse, qui fit danser les cœurs innocents, se comprenant par un divin langage. Pendant que ma bouche gardait le silence, le lien est si mystérieux, enraciné dans les profondeurs de mon âme. Il résiste à toutes les pluies torrentielles, ainsi la mer est calme et sans orage, le voyageur bercé sur le flot d'azur. Mais c'est le vent qui jette sur la rive une perle aux pêcheurs. Je me suis envolé vers d'autres cieux, comme un jeune rossignol pleurant au fond du bois. Cette souffrance humaine a oppressé ma gorge. Je m'en vais très loin pour trouver un amour, pour exprimer le céleste soupir et calmer mes sanglants, pour éteindre la flamme qui brûle incessamment ma vie, et refroidir ces laves du volcan qui bouillonnent dans mon âme, par la grandeur de la nature immortelle, par la beauté du créature, par la puissance de la vie et de la sève de l'univers, par les rayons du soleil et qui réchauffent les cœurs. La poésie circule dans mes veines, nourrit mon cœur et le transcrit avec du sang qui me dit « La poésie est ma vie ». C'est pour toi. Pourquoi se plaindre sur ton sort? En vue de ce que je constate, la vie te semble si triste. Le rêve n'est pas réaliste. L'amour désiré, tu le malmènes. Je me trouve
faible et pâle, le mal meurtrier fait de moi une ruine, la vie me réserve un difficile quotidien, un silence au cœur, une douleur au corps, le deuil de l'esprit ne veut pas me libérer. Pourtant, tu n'as pas fauté. Heureux celui qui n'est pas malade. Ton cœur a besoin qu'on l'aide. Aujourd'hui, c'était hier, des pleurs sur tes jours. Personne ne voulait faire un geste, ici comme ailleurs. L'amour, tu penses qu'il te fit réellement, il est là qu'à toi pour te dire retrouve-toi. Alors, le 9 août, jour de ton anniversaire, et le jour de celui que tu penses qu'il t'a aimé alors qu'il n'a jamais fêté le jour de ton anniversaire. De ce fait, ton bonheur d'être, ta vie d'existence, ton rêve est éclatant et toujours à la hauteur du cœur. Ce cœur qui voudrait te dire tout simplement, tu es cœur avec un cœur qui a du cœur pour un cœur qui pense au même titre que toi, au cœur.